Orhan Bey karakteri son derece önemli bir şahsiyet, tarihi bir şahsiyet. Bursa'da fethi gibi tarihi bir ana hayat vermek ve böyle bir şahsiyeti canlandırmak sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu role hazırlanırken ve kas süresince neler hissettiniz? Sesim geliyor mu? Heh. Hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ederim katılımınız için. İlk defa oynadığım bir karakterin türbesine gitme şansı buldum. Çok güzel. Çok değişik bir anı oldu benim için de gerçekten. Yani sadece oynamak değil, bir sorumluluk olarak hissediyorum ben. Sonuçta Bursa gibi önemli bir şehirle başladı bence bütün hikayemiz. En azından Orhan'ın hikayesi babasından kalan vasiyetiyle. Bunun sonunu taşıyarak oynamaya çalışıyorum oynarken. Bu kadar. Peki. İkinci turda daha geniş, daha doyurucu cevaplar istiyoruz. Peki Nilüfer Hatun'la devam edelim. Maseme merhamet. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Herkese hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Nilüfer Hatun da hem Osmanlı tarihinde çok önemli bir şahsiyet ve Bursa'mızda bir ilçeye adını veren önemli bir tarihi şahsiyet. Böyle bir karakteri canlandırmak size nasıl bir his uyandırdı? Nilüfer Hatun'u oynarken hangi okumaları yaptınız? Senaryonun dışına çıkıp merak edip araştırdınız mı? Tabii ki araştırdık. Yani bu iş diğer projelere çok benzemiyor. Biraz özel bir iş. Canlandırdığımız karakterler de çok özel tarihi karakterler, insanlar, savaşçılar ve kahramanlar. O yüzden tabii ki hazırlığı da herhangi bir karaktere hazırlanıyormuş gibi de olmuyor. Çünkü sadece karakteri de oynamıyorsun. Biraz hani bir mirası ve yani yaşamış olan bir ruhu temsil ediyoruz aslında. O yüzden tabii ki oynarken de hazırlanırken de çok daha özen vererek, saygı duyarak ve dikkat ederek yapıyoruz. Ve tabii ki çok gurur verici bir şey. Büyük de bir sorumluluk Mert'in dediği gibi. Karakterde sizi en çok etkileyen yanı neydi? Nilüfer'in hem güçlü hem de duygusal olması. Yani iki tane çok hani farklı karakterler, güçlü olmak ama aynı zamanda duygusal olmak. Bu bence Nilüfer'in özelliğiydi. Hani benim araştırmama göre ve tabii ki senaristlerimizin yazdığına göre. Onu tutturmaya çalışmak biraz çaba istiyor. Hani çok fazla duygusal veya kırılgan görünmemesi gerekiyor. Aynı zamanda güçlü durması gerekiyor. Ama öyle bir şeyler yaşıyor ki hani insan kırılmadan da yapamıyor. O yüzden orası bir hassas. Onu hani yapmaya çalışıyorum. Öyle bence duygusal ve güçlü olması aynı zamanda çok özel bir şey. Sevgili Mert, Bursa Osmanlı'nın kuruluş sürecinde çok kritik bir öneme sahip, önemli bir şehir. Koyunhisar Savaşı'ndan sonra Yenişehir'de Osmanlı'nın kuruluş hutbesi, Osmanlı Devleti'nin kuruluş hutbesi okundu. Orhan Gazi için Bursa'nın anlamı sence ne? Ve bu duyguyu sahnede nasıl yansıtmaya çalışıyorsun? Meslek sırrına giriyor ama Öğrenirsek belki arkadaşlara da bir... estağfurullah. Şöyle, Orhan için Bursa dediğim gibi önce bir vizyon, bir şehirden ibaret değil. Bir vizyonun temsili. Çünkü Bursa'yı almak demek aslında birçok kapıyı açıp devletleşmeye kadar işi götüren şey oluyor. Oynarken de açıkçası bu bakış açısıyla ve kararlılığıyla yansıtmaya çalışıyorum. Gerisini bedavaya söylemem çünkü. Maalesef. Onu Bozdağ yapımla konuşuruz diye düşünüyorum ben ama. Onu programdan sonra bir konuşalım. Peki, tamam. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok. Evet, Nilüfer Hatun. Aynı soruyu size de yöneltsem, siz ne dersiniz? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de unutmuştum.
Evet. Gönlünüzden ne geçiyorsa artık. Nilüfer için mi? Evet. Nilüfer için... Şimdi şöyle, Lütfen. e, Orhan Gazi Bursa'yı aldı. Sence Nilüfer'in hissiyatı nedir? Çok mutlu oldu çünkü beraber kurdukları bir hayaldi ya. O yüzden bence mutlu oldu. Özel de onun için bence yani Bursa, Nilüfer de Bursa için şu an özel mesela. Bence onu özel kılan da o. Çok teşekkür ediyorum. Ben Çok teşekkür ederim. Çok bir şey dememiştim ama. Benim sorum. Bir şey mi soracaksın Mert'in? Tamam. Peki siz Bursa'da Nilüfer'le ilgili Nilüfer Hatun'a özel kılan yerleri gezip görme şansınız oldu mu? Türbelerine girebildiniz mi? Zübeyir'e Bakabildiniz mi? gittik. Evet. Çok duygulandım ben. Yani çok Siz de değişik bir görmüşsünüz şey. bu arada. Mert'in dediği gibi gerçekten canlandırdığımız bir karakterin türbesine gitmek çok duygusal ve yani gerçek burada yaşamış, bu topraklara basmış, izini bırakmış insanlar. O yüzden çok yani tuhaf ama çok özel bir histi oraya gitmek. Çok kalabalıktan çok göremedim ama yani çok güzel bir ilgi vardı çünkü bugün. Sağ olun geldiğiniz için. Ama yani bir daha gelip gerçekten gezmek istiyorum. Yani böyle her şeye böyle daha bakarak, dikkatli bakarak. O zaman ikinize aynı soruyu tekrar yönelteyim. Sizin turunuzu tamamlamış olalım böylelikle. Şöyle Şükrü- söyleyeceğim. Bursa'nın Şükrü- kurtuluşunu canlandırdığınız şehirde bulunmak nasıl bir duygu sizin? Son soruyu da aldım. Doğru mu? Evet evet. Bir daha sorar. Söyleyeyim Mert'ciğim, burada bulunmak sana ne hissettirdi Bursa'da olmak? Açıkçası Bursa'ya herhalde, şimdi yalan olmasın, 19-20 kere gelmişimdir daha önce. Hep dağdaydık, göremediniz. Ama ya şöyle, sizlerle beraber Bursa'nın fethinin 700. yılında burada beraber olmak benim için çok önemli. Kişi olarak açıkçası. Çünkü sizlerin desteğini gördükçe daha da şevkle çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim yine yeniden. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben bu konularda çok iyi değilim biliyorsunuz ki, konuşma konularında. O yüzden hemen devrediyorum. Ben Mert gibi değil, ilk defa geliyorum. Ama daha önce de gelmeyi düşünüyordum. Çok güzel denk geldi. Çünkü çok merak ettim bu toprakları. Onların da hikayelerini anlatınca aslında görmek, hissetmek gerekiyor o ruhu. Çünkü gerçekten var. Çok güzeldi. Çok gurur duydum. Çok güzel bir ruhu var buranın. İnsanı çok güzel. Çok ilgilendiler bizimle. Teşekkür ediyoruz onlara. Özel bir gündü benim için. Hep de öyle kalacak.